Pak Darmawan. Luar biasa Bapak ini. Belum pulang, pulang? Hah? Belum, sebentar udah pulang. Oh, duluan pada saya, Pak. Iya, iya, luar biasa, Pak Darmawan, iya. Turun di bawah, kan? Turun di bawah itu.